أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, nou get enn tipe konsernan bann evennman ki ena apre Tabouk, bann evennman ki finn ena swit a, savedir neviem lane Hijra, e osi nou ti dir sa neviem lane Hijra, nou apel li the year of delegation, savedir kot nou ena bann delegasion, bann delege antie Larabi, zot vini, zot vinn zwenn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, zordi nou get premie evennman ki ena. Premie evennman ki nou ena, se nou ena lamor de Abdullah ibn Ubay. Savedir sete zis apre Tabouk. Abdullah ibn Ubay, kisannla, nimero 1, se sef de bann mounafik. Donk, ki vedir mounafik? Mounafik vedir, se enn kikenn ki, a linteryer de so leker, li finn kasiet koufr. Li enn kafir a linteryer, li kone li enn kafir. Li pa krwar dan Allah, li pa krwar dan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Me selman, kan nou pe get li extern, dan so laparans, nou trouv li kouma dir enn mizilman, me selman a linteryer li enn kafir. Savedir so laparans extern, li paret kouma enn mizilman, li dan sosiete mizilman, to trouv li fer namaz, to trouv li gard roza, et cetera. Me selman a linteryer de li, li kone li, li enn kafir, li finn kasiet koufr a linteryer, e seki to trouve a lexteryer, se li paret kouma enn mizilman. Donk, neviem lane Hijra, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn fini retourne depi Tabouk, dan lemwa de Shawwal, lafin Shawwal, Abdullah ibn Ubay, li finn tom bien malad, gravman malad. E dan lemwa Dhul Qa'da, li mor. Savedir zis avan Hajj. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan sa moman ki li ti malad la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li akonpagne de gran sahaba, Usama bin Zaid. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir ziska dernie ler, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan finn vinn get li, finn rann li vizit. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li koumsa, "Mo finn anpes twa pou kontan bann Zwif." Savedir li, depi sa lepok jahiliya la, zot ti ena bann kontra, bann fidelite, seki nou apel al-wala wal-bara. Savedir fidelite e lwayote avek tribi bann Zwif. Me tandik, an zeneral, tou bann mizilman, Aws ek Khazraj, sa de tribi arab la, zot ti kone ki, kan zot pou fer bay'a avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir tou sa bann trete ki zot ena la, ki swa avek bann Zwif, avek bann kretien, et cetera, tou sa bann trete la, li pou kase otomatikman. Savedir fidelite, li pou vinn an premie pou Allah subhanahu wa ta'ala ek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Mintnan, Abdullah ibn Ubay, zis nou kapav fer enn portre lor li tre rapidman. Savedir li, li panse ki pena lavi apre lamor. Savedir lavi fini lamem. E li, li panse, kouma dir, li finn fer enn defet la avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Savedir, ti ena, nou retourn par deryer, nou dir ti ena enn gran lager ki ti apel Bu'ath ant Aws avek Khazraj, savedir sa de tribi arab ki ti ena dan Madina la. Sa de tribi la, kan nou mont lao, zot orizinn se de frer sa. Enn ti apel Aws, enn ti apel Khazraj, savedir kan zot finn desann, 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 zot zanfan, zot zanfan, zot zanfan, zot finn vinn de tribi. Sa premie. Deziem, sa de tribi la, savedir zot mem zot ti pe kontrol Madina Munawwara, e souvan, ti ena lager ant zot, a tel pwin ki finn ena enn lager pandan plizier lane ant toulede, savedir ena lager, arete, ena lager, ena lager, ena mor toulede kote. Kot bann la, zot, zot ti prepar, zot finn anvi fer enn trete de pe, toulede tribi. E zot finn desid pou elir enn sef, enn lerwa, enn amir. E sa dimoun ki zot tou finn tom dakor, sa dimoun konserne la, li ti zot pli ansien, pli vie parmi zot, sete Abdullah ibn Ubay. Me selman, dan sa period ki zot pe fer sa la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn rant dan Madina, savedir finn gagn enn profet, enn profet li vinn lao enn lerwa. La, ki'nn arive, savedir pou li, Rasoul sallam finn kokin so rwayote. Li zame finn dakor, on va dir, pou soumet a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Mintnan, apre lager Badr, nou trouv ki letan mizilman finn fer sa gran viktwar kont bann moushrik Makka, nou pou trouv ki laplipar dan Madina, Ki zot finn fer, zot finn anbras Lislam, zot finn aksepte Lislam. Mintnan, Abdullah ibn Ubay, li, li pa ti kontan pou vinn enn mizilman, me selman, vi ki zot tou pe rant dan Lislam, si li, li pa rant dan Lislam, koumadir li pou paret, koumadir enn kote net, ki li finn fer, li finn rant ladan avek degou e li finn kasiet sa kouf ki ena dan so leker a linteryer, kouma nou finn mansione. E li, li finn fer, ena plizier tantativ ki li finn fer pou kraz Lislam. Savedir, li pa ti krwar dan barzakh, dan zour qiyama, jannat ek lanfer, et cetera. Premie kou ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li gagne avek li, se dan lager Uhud. Kan bann mizilman pe sorti, zot ti enn larme 1000 dimoun, nou trouv omilie semin, Abdullah ibn Ubay, li pran 300 dan larme, li retourne. Mintnan, deziem fwa ankor, nou pou gagn dan lager Banu Mustalik, nou finn fini rakonte tou sa bann lager la, se ki li dir, "لنخرجن الأعز منها الأذل", nou pou, tou bann ki ena izza, savedir li pe pran limem, nou pou tir, nou met, kouma dir, an term kreol, nou pou fout zot deor. Savedir li pe, ak sa, li pe fer referans a bann ki imilie. Savedir li pe fer referans a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, avek bann sahaba ki, kouma, dan fason, an term kreol, kouma nou dir, nou pou donn zot koupie, nou pou met zot deor. Kot ti ena enn sahaba, li finn tann sa, li finn raport sa a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e par devan ayat Koran finn desann, finn konfirm seki sa sahaba la finn dir. Trwaziem, nou pou gagn zot mem, limem, parmi bann latet ki ti met tas lor madam Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parmi bann Ummahatul Mu'minin, savedir Aisha, Sayyidatina Aisha radiyallahu anha. Li ti met enn tas lor, enn tas blasfematwar lor Aisha radiyallahu anha. E limem ankor, seki li ti fer koalision avek Banu Nadir. Kot li ti dir bann la koumsa, pa ale, pa rann lekor, pa soumet, lager, mo pou pran larme depi alexteryer, mo pou vini, mo pou amenn dimoun pou donn zot koudme, nou pou lager ansam kont Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Si zot perdi, nou pou perdi ansam. Si zot expilse, nou pou al ansam avek zot. Me finalman, li pa finn, kouma nou dir, bouz enn sinp ti ledwa pou bann la, kot finalman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn et expilse. Mintnan, savedir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, depi li finn rant dan Madina, pou vinn ziska neviem lane Hijra, kouma nou dir, li ti enn, seki nou apel enn internal threat. Savedir, li ti enn menas depi linteryer pou Lislam. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti kone, e li finn, pandan sa nef bann ane ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir nou ariv neviem lane Hijra, dan Madina la, li finn min lavi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn opoz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam an sekre, e souvan Allah subhanahu wa ta'ala finn expoz so bann plan ki li finn fer dan Koran. Mintnan, so garson selman. So garson osi ti apel Abdullah, li ti apel Abdullah ibn Abdullah ibn Ubay. So garson ti enn sahaba, enn gran sahaba, radiyallahu anhu, li ti sinser, li ti ena fidelite anver Allah ek so profet, a tel pwin ki so garson mem ti deza vinn get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam koumsa, si ena pou touy mo papa, donn mwa mem mo pou fer travay la. Lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Allah Taala zame finn donn nou lord pou fer sa. Allah Taala zame finn donn nou lord pou fer sa. Savedir, so garson ti ena fidelite anver Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, anver Allah ek so profet. Kan so papa finn tom malad, savedir kan li ti lor lili lamor e par laswit li finn mor, li finn vinn get Abdullah, savedir garson Abdullah ibn Ubay, li finn vinn get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn demann li so linz pou anvlop so papa. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn aksepte, finn donn li so linz. Apre sa, li finn fer enn deziem reket avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se pou fer namaz janaza de so papa. E kan finn ariv ler pou fer namaz janaza, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn al devan, Omar finn atrap Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so thawb, so linz, e li pe rod kris Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Allah Taala finn anpes twa, o Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pou fer namaz pou enn mounafik. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, Allah Taala finn donn mwa swa. E mo pou fer namaz pou li, mo pou demann Allah Taala 70 fwa pardon pou li. La, ki'nn arive, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, efektivman, li finn al fer namaz janaza, bazan lor so laparans extern. Savedir so laparans extern ki ete, se ki li enn mizilman. E normalman, hukm ki nou aplike lor bann la, dan leker dimoun, nou pa pou trouve. Me ena enn lalwa dan fiqh ki dir al-hukmu ala zahir. Savedir, kan nou ziz enn dimoun, nou port bann zizman lor seki kiksoz ki nou pe trouve. Dan leker dimoun, nou pa zize. Allah Taala pa finn permet nou pou fer sa. E bann mounafik, savedir, sa li ant zot avek Allah Subhanahu wa Taala. Me si arive, bann la finn fer bann aksion, parey kouma bann mounafik, Allah Taala finn devwal zot, oubien nou finn trouv bann kiksoz avek zot ki aparan, donk a se moman la, nou pa gagn drwa fer zot namaz zanaza. Donk Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer sa bazan lor so aparans extern, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn, dan fason kouma nou dir, kan li finn fer namaz zanaza, li finn onor li, nimero 1, se rafirmi iman so garson. E osi, ti ena boukou bann swiver. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ti ena lespwar ki bann la, zot pou retourne, zot pou fer tawba, zot pou retourn ver din Allah Subhanahu wa Taala. E efektivman, boukou ladan, nou pou trouv par devan, zot, parmi bann ki ti pe swiv li, zot pou retourne, zot pou vinn bann bon mizilman. Me still selman, pou ena enn ti group ki finn reste. Me selman sa ti group ki finn reste la, savedir kan Abdullah ibn Ubay finn mor, apre lager Tabouk, savedir, la ki'nn arive, kouma nou dir, la, zot finn gagn, kouma nou dir, zot finn resevwar enn gro kou. Ki la, apartir la, savedir, zot pa pou ena okenn lefe lor bann mizilman dan Madina, zot finn, kouma nou dir, zot finn afebli net konpletman. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kifer ankor li finn donn, kouma dir, li finn donn li so vetman. Dan lager Badr, kan Abbas ti et prizonie avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so tchatcha, li ti azir bien avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so tchatcha. Li ti azir bien avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so tchatcha. E parmi kiksoz ki li ti fer Abdullah ibn Ubay, se ki li ti donn li enn linz konplet, kado. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so prinsip touletan, seki nou apel payback. Kan li ti pe gagn lokazion pou retourn enn dimoun, savedir enn faver ki sa dimoun la li finn fer avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam oubien avek so fami, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti rat sa lokazion la pou li. Mintnan, apre sa, Allah subhanahu wa ta'ala desann enn Koran dan soura At-Tawbah. Allah dir, "Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, in tastaghfir lahum 70 marratan, falan yaghfir Allahu lahum." Allah Ta'ala dir koumsa, demann pardon pou zot, oubien mem to pa demann pardon pou zot, mem to demann pardon pou zot 70 fwa, Allah subhanahu wa ta'ala zame li pou pardonn zot. E la, li bon nou konpran, nou atir atansion. Enn kafir, nou trouv li, li aparan. E enn kafir, li pou rant dan lanfer. Si li finn mor, li gagn lalwa, li gagn mesaz de Lislam, li pa'nn amenn iman, li pou res dan lanfer pou touletan. Enn mounafik, li, li gagn mesaz de Lislam, parski, kouma nou dir, li proklam li kom mizilman. Me enn mounafik, li, Allah Ta'ala dir koumsa, "Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar." Zot mem pou pli profon ki ena dan lanfer. Savedir zot mem dan, kouma nou dir, zot gagn sa pli gran pese la, pli gran satiman, pli gran pinision. Kifer? Parski, enn, zot finn gagn mesaz, zot ena proksimite, zot finn zwenn bann mizilman, zot konn mesaz de Lislam, zot konn mesaz Allah, zot konn mesaz de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam tre bien, premie. Deziem aster, malgre ki zot finn konn mesaz Allah, zot konn mesaz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot finn rezet sa. Trwaziem, se ki kouma zot gagn lokazion pou donn enn mizilman enn kout, kouma nou dir an term kreol, enn kout kouto dan so ledo pou pwagnard li, zot pou fer li. E akoz sa, tandis ki, fer kouma dir enn kafir. Savedir enn ennmi, li, letan mo pa kontan twa li, savedir li fran avek twa. Me sa la, li atann, non, mo ansam avek twa li. Me selman, par deryer ki li fer, par deryer, kouma li gagn pou pwagnard twa, li pwagnard twa. E Allah Ta'ala dir koumsa, "Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, wala taqum ala qabrih." Allah Ta'ala dir koumsa, napa fer namaz zanaza kan to kone ki zot mounafik, zame to fer namaz zanaza pou zot, e mem to pa gagn drwa vinn kot zot kabar, kouma dir, rann enn vizit. Donk sa, se enn evennman ki finn traverse dan neviem lane Hijra. Mintnan, nou ti dir ki apre Fathu Makka, apre lager Tabouk, neviem lane Hijra, nou apel sa Amul Wufud. Savedir, nou ti dir bann Arab, dan zot kiltir, sak lane, evennman ki ena, ki pli inportan pou zot, ki zot ti pe fer touletan, se ki zot ti pe met sa nom lane la, zot pa ti pe aprann parey kouma nou, nou aprann, sepa, 2022, 2023, et cetera. Zot pa ti pe donn li enn nom, enn sif. Zot ti pe donn li enn nom par bann evennman ki pli inportan ki'nn traverse dan sa lane la. E Sa lane la, neviem lane Hijra, nou apel li Am al-Wufud, nou apel li the year of delegation. Donk, kifer nou apel li sa? Parski, nimero 1, nou pou gagn bann dimoun, batch par batch, zot finn vinn get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Savedir pandan sa bann dernie lane Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir avan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer wafat, ena savan ki finn mansionn ziska lao 100 delegasion finn vinn get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Mazoriterman, se li trouv dan Larabi. E la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn make sure ki bannla zot gagn enn bon mesaz de Lislam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn met bann plas pou resevwar zot akote ar Masjid Nabawi, ouswa parfwa mem ti pe resevwar zot dan masjid, ti ena bann volonter ki ti pe responsab, ti ena bann meeting avek bann delege la dan masjid. Kan ariv ler swalat, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe aret sa bann meeting la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer namaz, savedir bann anmemtan zot pe temwagn Lislam, zot pe gete kouma Lislam ete, kouma bann mizilman zot fer swalat. E parmi bann ki ti pe vinn get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, si ena parmi zot ki ti pe interese avek Lislam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou montre zot bann lansegnman islamik, savedir koumansman pou ena enn, kouma dir, enn overview de Lislam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou montre zot sa. Mintnan, parmi dan bann delege la, si ena kikenn ki pe interese avek Lislam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pou montre li Lislam, e apre sa, kan bannla ti pe ale, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe donn zot bann kado. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe donn zot boukou bann kado. Mintnan, letan nou gete aster, dan sa bann delege ki finn vini la, nou gete kelke sa bann delege ki finn vinn get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, nimero 1. Ti ena enn delegasion ki apel Abdul Qais. Donk, Abdul Qais, se enn delegasion ki zot trouv o nor de Medina. Se enn delegasion ki trouv o nor de Medina. Bannla zot, zot finn vinn get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe zwenn bann delege la, premie ti demann zot kisannla zot. Apre ti ena de zafer inportan ti pe demann zot. Enn, kisannla zot, savedir ki tribi zot ete. Savedir dan Larabi, zot tou zot ti konn bann tribi la. Bann tribi ti koni. Deziem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti demann zot, savedir dan ki rezion zot ete dan Larabi. Donk, bannla zot finn prezant zot mem, zot finn vini, zot finn get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, nou apel sa delegasion Abdul Qais. E bannla zot, zot ti dan lenor Madina. Madina, nor, net lao, nor Larabi, bien lao. E zot ti pe dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki ant nou avek zot, savedir avek Madina, avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, avek bann sahaba, ena enn tribi ki ti apel Mudar. Donk, sa tribi ki ti apel Mudar la, dan lepok jahiliya, tou bann tribi ena seki nou apel bann alie ek bann lennmi. Tou bann tribi an zeneral, zot ena seki nou apel bann alie ek bann lennmi. Ek bann lennmi la, souvan ti ena gran, gran lager ant zot avek sa, kouma nou dir, bann tribi lennmi la. E ti ena bann masak. Ti ena, savedir zot ti pe touye, ti pe fer krim, et cetera. E sa tribi la, seki nou apel Mudar la, sa tribi la, zot tribi ti apel Rabia. Savedir Abdul Qais la, zot tribi ti, sa delegasion ki apel Abdul Qais la, zot tribi ti apel Rabia. E zot ti an ger avek sa gran tribi ki apel Mudar la. Me selman, an zeneral, dan Larabi, zot tou zot ti pe respekte seki nou apel Ashhurul Hurum. Savedir seki nou apel bann mwa sakre de Lislam. Savedir nou pe koz, nou ena Dhul Qa'da, Dhul Hijja, Muharram, sa trwa mwa la, apre nou ena Rajab. Donk, bannla zot, pou zot traverse, pou zot vinn zwenn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se zis dan sa mwa Dhul Qa'da, Dhul Hijja, Muharram, ki zot ti pe kapav traverse, savedir zot, kouma dir, zot ena safety passage pou vini, pou vinn zwenn Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E zot pe dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir, donn nou, on va dire, maximum lansegnman de Lislam, parski nou pa pou kapav revinn get ou ankor. Savedir, kan nou pe dir pa pou kapav revinn get ou ankor, si zot pou revinn get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se lane prosenn. Savedir, zis dan sa trwa mwa la. Donk, premie kiksoz, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn invit zot ver kalima la ilaha illallah, finn prezant Lislam avek zot, finn dir zot ki kan zot pou rant dan Lislam, zot pou bizin fer namaz, gard roza, donn zakat. Apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir zot, finn koz konsernan khoumus, savedir enn sinkiem, kouma spesifie dan Koran. Apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn zot, zot ti dimann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot ti bann spesialis dan konsom lalkol, dan fabrik bann divin, et cetera. La, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn zot enn lalis seki nou apel bann interdiksion konsernan lalkol. Setadir bann resipian ki zot ti pe servi, et cetera. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir zot ki sa bann kiksoz la, li haram. Mintnan, parmi zot, ladan, ti ena Al-Ashaj ibn Abdul Qais. Al-Ashaj ibn Abdul Qais, enn gran sahaba par devan. Donk, nou gagn enn hadith ki raporte dan Muslim, li res alaryer. Li finn pran enn bin, so tribi finn fini rant dan Medina, finn fini zwenn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa'nn prese. Zot tou ti pe prese pou zwenn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki ti interese pou konverti ladan tribi la. Li osi, li ti interese pou konverti dan tribi la, me selman, kontrerman avek bann-la, bann-la, zot, kan zot finn rantre, zot finn zwenn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot finn anbras lame Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E li, ki li finn fer, li finn tarde. Kan li finn zwenn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, setadir li finn rant apre bann-la, li finn pran enn bin, li finn sanz so linz, li met parfin, setadir bann-la zot ti ena enn linz ki zot ti mete kan zot ti pe an vwayaz. Apre sa, zot ti ena bann linz ki zot mete kom bann anbasader, bann koutim ki zot ti ena. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan finn zwenn li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "Inna fika khaslatayn yuhibbuhumullah, al-hilmu wal-anat." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, ena de karakteristik ki to ena dan twa, ki Allah subhanahu wa ta'ala li bien kontan. Allah ek so profet li bien kontan sa de karakteristik la. Premie ki ete al-hilm. Al-hilm ki ete, se enn dimoun, kouma nou dir, li rezone. E enn lot interpretasion ankor, se enn dimoun ki metriz so koler. Li rezone e li metriz so koler. E enn lot interpretasion ankor, zot apel li al-ma'ruf. Wal-anat ki ete, al-anat se kontrer prese, presipitasion. Savedir, se kouma nou dir, enn dimoun li reflesi bien avan li pran enn desizion, li get so bann konsekans, kouma nou dir, so bann outcome, ki pou arive. Kouma nou dir, li pa get zis la, li fer sa aksion, apre li fini, pou li fer sa aksion la, non. Li get so rezilta. So, ki bann inplik anat, pli zoli definision ki ena la, se mo get sa kiksoz la, ki so bann inplikasion ki ena par deryer, apre mo pran desizion. Donk, li ti ena sa de karakteristik la dan li. Li dir, letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir li sa, li dir, "Ya Rasoulillah, eski sa kiksoz la, li fitra?" Fitra vedir li ine. Ine vedir Allah Ta'ala finn inkilke li dan mwa sa, oubien nou apel sa muktasab. Muktasab ki vedir, oubien, setadir enn dimoun li finn fer zefor, li finn aprann, a se moman, li finn, me kiksoz ki nou dir aki. Li finn akerir sa kiksoz la. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, ofet, Allah subhanahu wa ta'ala finn integre sa dan twa, e li dir tou lwanz a Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki finn met bann karakteristik ki Allah subhanahu wa ta'ala ek so profet li kontan, e zot tou dan sa delegasion, zot finn aksepte, mazorite ladan, zot finn aksepte Lislam. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, avan resevwar zot, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe dir, se parmi bann meyer dimoun ki sorti depi dan Les. Savedir zot ti pe sorti dan rezion parti enn tipe Bahrein par laba. Zot sorti enn tipe, savedir si zot, li enn tipe nor, nor-es laba. Laba avek Medina, kot zot ti ete. Mintnan, nou ena, la nou fini avek delegasion Abdul Qais. Nou ena enn lot delegasion ki ti apel Dimam ibn al-Tha'laba. Dimam ibn al-Tha'laba. E sa delegasion la, se enn delegasion, kouma nou dir, enn sel dimoun. Donk, Anas ibn Malik, li raporte, li dir koumsa, kan li, Anas ibn Malik, ti dan masjid, ansam avek bann sahaba, akonpagne de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, zot ti dan masjid, li dir, kan soudennman, enn dimoun li finn vinn lor so samo. Savedir, kan bann-la zot pe gete enn dimoun lor so samo, zot fini kone ki sa dimoun la, se enn etranze. E ki li finn fer, li finn fer so samo asize, li finn atas so samo. Apre sa, li finn vinn direk ver zot, li dir, "Kisannla parmi zot la ki Muhammad?" Donk, letan li pe dir sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe deza fer explik bann sahaba, Rasoul ti lor minbar, li dir, bann-la dir koumsa, sa dimoun ki, kouma dir, blan, bien kler, ki pe asize lor minbar la. Donk la, li dir li koumsa, letan li finn vinn get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir koumsa, "To mem garson Abdul Muttalib." E la, li bon nou konpran enn zafer. Savedir, bann Arab, zot, zot ti konn bann dimoun ki inportan, sirtou, savedir, par nom zot papa oubien par nom zot dada. Akoz samem ki li finn dir sa a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "Ah wi, mo la, mo la pou reponn a to bann kestion." La, li dir li koumsa, "Sertennman mo finn vini, mo anvi poz twa sertenn bann kestion, e mo pou enn tipe dir dan mo bann kestion, me selman pa ankoler avek mwa. Me selman pa ankoler avek mwa. Donk la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir koumsa, demann seki to anvi. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir koumsa, demann seki to anvi. La, li poz premie kestion. Li dir koumsa, mo demann twa par Allah. Mo demann twa par Allah e bann ki finn vinn avan twa, setadir bann profet, eski Allah Taala finn anvway twa pou limanite? Eski Allah subhanahu wa taala finn anvway twa pou limanite? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam reponn li, li dir koumsa, par Allah, wi, Allah subhanahu wa taala, Allah Taala finn anvway mwa pou limanite. Apre sa, li dir li koumsa, mo demann twa ankor par Allah. Eski Allah subhanahu wa taala finn demann twa pou fer sink fwa swalat par zour e pou ordonn nou pou fer sa, lanwit ek lizour? La, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn reponn li ankor, wi, par Allah, wi, Allah Taala finn ordonn mwa. Donk, anfet, li pe fer, kouma nou dir, bann kestion sinp, me selman, kouma nou dir, li pe fer long letour, li pe dramatiz bann kiksoz la. Li redemande ankor, eski Allah subhanahu wa taala, eski Allah Taala finn donn twa lord pou gard roza dan enn mwa partikilie? Setadir, dan enn fason, kouma nou dir la, li finn fini tann mesaz de Lislam, finn fini ale partou, li finn fini tande bann mesaz de Lislam. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam reponn li pozitivman. E li redir ankor, mo demann twa par Allah, eski Allah subhanahu wa taala finn dir twa fer lasarite, pou pran sa avek bann ris e donn sa a bann pov? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, par Allah, Allah Taala finn ordonn mwa sa lord la. Apre sa, kan li finn fini poz so bann kestion, li dir, mo amenn iman dan Allah e ki de seki Allah subhanahu wa taala finn anvway twa, setadir avek to mesaz. E li dir, mwa, mo enn mesaze de mo pep. Apre sa, savedir Dimam Ath-Thalaba, li dir depi Banu Saad ibn Bakr. Banu Saad ibn Abi Bakr. Donk la, li finn prezant li avek so tribi. Apre sa, li dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, tou seki to finn dir mwa la, sa bout hadith la, li ase koni. Setadir dan bann dimoun ki abitie pratik din. Li dir, tou seki ou finn dir mwa, sa bann obligatwar la, mo pou fer sa, e mo pa pou azout nanye lor la. E tou seki ou finn defann mwa, tou seki ou finn interdi mwa, savedir mo pa pou fer sa, e parey, savedir, tou seki Rasoul finn ordonn li, li pa pou fer plis ki sa, tou seki li finn interdi li osi parey, li pou fer zis samem. Lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pegn so seve koumadir de lake. Savedir, enn de bann fason ki bann Arab ti pe pegn zot seve dan lepok jahiliya. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, selwi ki pegn so seve par de lake, si li veridik dan seki li pe dir la, ki Allah subhanahu wa taala, li pa pou azout nanye lor komannman Allah Taala, ni bann kiksoz ki haram, li pa pou retir nanye ladan, Allah subhanahu wa taala pou donn li Jannat. Savedir, kouma nou dir, li finn pran strict minimum ki ena dan Lislam pou li pratike. Par exanp, nou pran lexanp enn zanfan, nou dir 40 pwin pase, li gagn zis 40 pwin. Apre sa, lerla li dir, li retourn ver so pep aster. Kan li finn retourne, li finn retourn ver so pep, li dir bann la koumsa, Allat avek Uzza, sa move sa. Savedir, bann la zot ti pe adore bann idol ki zot ti pe adore dan lepok jahiliya. Bann la dir koumsa, o Dimam, fer atansion ki to gagn lalep, oubien to vinn fou enn kou. Savedir, bann la zot ti panse ki si enn dimoun li maltret idol, bann konsep ki ti ena dan lepok jahiliya, li maltret idol, ouswa li rod kraz enn idol, ki pou arive? Li kapav vinn fou, li kapav malad, li kapav gagn lalep. Lerla li dir koumsa, par Allah, zot pa pou kapav ni benefisie zot, ni fer zot ditor. E Allah subhanahu wa taala finn avoy Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Allah Taala finn desann enn liv lor li ki pou sov zot de seki zot ti pe swiv. E a se moman la, li finn prezant zot, li finn fer dawa avek so pep, li finn prezant zot kalima la ilaha illallah e Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki a tel pwin, so tribi net, savedir sa tribi ki nou apel Banu Bakr la, li finn konverti a Lislam. Sa tribi la net, li finn konverti a Lislam. Sa, nou gagn enn deziem delegasion. Nou pran enn trwaziem, apre nou pou termine, inshallah. Trwaziem, se nou pou gagn hadith Muslim. Kot sa hadith la raporte par Fatima binti Qais, ser de Dahak, li dir, li ti dan so lakaz, li finn tann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe kriye for a ot vwa, Salatul Jami'. Donk, Salatul Jami', ki ete sa? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, souvan kan li ti ena bann mesaz inportan pou donn a bann sahaba, ki li ti pe fer? Savedir kan zot ti pe tann sa kri la, Salatul Jami', savedir zot kone ki zot bizin vinn dan masjid, rasanble, ena enn mesaz inportan pou pase. E sa hadith la, hadith Muslim, li raporte par enn sahabiya, enn madam. Li dir, sa zour la, mo finn ale, mo finn al masjid. E mo finn fer namaz ansam avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E li dir, mo ti dan saf bann madam, mo mem mo ti pli par devan. Savedir, kan li pe dir pli par devan, savedir li mem li ti pe tann pli bien, vi ki li pli pre avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fini fer salat, li dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, ki zot tou zot asiz dan zot plas. E li dir, zot kone kifer mo finn apel zot la azordi? Allah Taala ek so profet li kone. Li dir, mo pa finn apel zot zordi pou enn kiksoz ki nou ena lespwar, oubien enn kiksoz ki nou ena frayer. Savedir, parfwa, souvan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe fer bann pres, li ti pe fer bann khoutba, li ti pe donn bann konsey konsernan bann aksion ki pou amenn ver Jannat, oubien bann kiksoz ki pou amenn ver lanfer. Li dir, par Allah, mo finn apel zot la, kifer li finn apel zot la? Li dir Tamim ad-Dari, ki enn kretien, li finn vinn la, e li finn fer alizans, li finn fer bay'a avek mwa, e li finn vinn enn mizilman. Tamim ad-Dari, Tamim ad-Dari ki ete sa? Tamim ad-Dari ti enn kapitenn bato, li ti enn lekipaz anviron enn trantenn dimoun avek li. Savedir li ti enn gran vwayazer, li ti enn gran navigater. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa lepok la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe koz konsernan Dajjal. Bann kafir, bann moushrik Makka, zot ti pe dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li pe koze sa? Savedir, قالوا إن هذا لأساطير الأولين. أساطير الأولين vedir bann zistwar ki vedir bann vie dimoun rakonte, savedir bann fos zistwar. E bann la ti pe dir sa kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe koz konsernan Dajjal. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, li finn vini, li finn rakont mwa enn kiksoz ki li par rapor a seki mo ti pe dir zot konsernan Dajjal. Donk, li dir mwa, la Rasoul sallallahu alayhi wa sallam rakont zot. Li dir koumsa ki li ti pe vwayaze dan enn bato avek 30 dimoun, avek enn lekipaz 30 dimoun. Savedir, sete tribi Tamim ad-Dari avek sa 30 dimoun la, bann la ti sorti prinsipalman dan de tribi. Ti enn tribi ki ti apel Lakhm, avek enn lot ki ti apel Dudham. Li dir, zot finn arive an plin lamer, ti ena siklonn. E kan enn siklonn finn vinn ar zot an plin lamer, savedir zot finn perdi direksion. E a tel pwin ki pandan enn mwa, kan siklonn finn fini traverse aster, zot finn trouv zot, zot bato li pre avek enn lil. E la, ki zot finn fer? Savedir kan zot finn trouv zot letan inn kalm, zot ti pre avek enn lil la, ti pre avek kouse soley. E li dir, savedir zot finn pran enn pirog, gro bato la pa pou kapav akoste avek lil la, zot finn pran enn ti pirog, ki zot finn fer? Zot finn al lor sa lil la. E la, kan zot finn rant koumansman dan lil la, zot finn trouv enn kreatir ki ena long, long fourir. Nou apel li an arab al-jassasa, nou apel li espion. Donk, bann la zot, letan zot trouv sa kreatir la, zot dir koumsa, "Kisannla twa? Zame nou trouv enn kreatir dan sa model ki zot pe gete la." Zot inn gagn per. E kreatir la si finn koz ar zot, li dir koumsa, "Konsernan mwa, li pa inportan, me selman al laba, ena enn kikenn ki pe anvi gagn zot nouvel." Donk la, zot pe panse se pa enn diab, se pa enn demon, oubien ki li ete, zot gagn per konsernan li, zot pe anvi pli vit elwagne avek li. Zot finn kit li vit vit, zot finn ale. Kan li finn dir koumsa, ena kikenn laba, zot pe imazinn ki zot pou zwenn bann dimoun ki zot kapav gagn manze, bwar, et cetera. E ki kapav osi, vedir, gid zot, dir zot apepre kot zot ete, parski zot finn perdi navigasion net konpletman. Donk, la, ki zot finn fer? Zot finn ale, e letan zot finn al laba, zot trouv enn vie monaster, koumadir enn vie legliz ki inn abandone net, pena dimoun, pena nanye ladan. Zot finn rant ladan, e kan zot finn rant ladan, la, zot finn sirpri. Zot finn trouv enn dimoun ki zame zot trouv enn dimoun osi gran koumsa. E pourtan, dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ti ena bann sahaba ki ti bien long. Par exanp, ti ena Qais, ti ena Omar radiallahu anhu, ti ena Khalid bin Walid, ti ena ankor, ti ena Al-Qaqa bin Amr, Zubair bin Awam. Kot ti ena bann sahaba ki zot, ti ena sahaba pa ti kapav mont seval. Savedir zot lipie ti pe tous anba. E imazine, sa dan lepok zot ti la, kan dimoun koumsa, zot dir koumsa, zame zot trouv enn dimoun osi gran koumsa. Sa ti pli long ki sa bann sahaba la, ki zame zot finn trouv enn dimoun osi gran koumsa, ki li ansene, savedir so lame atase koumsa par deryer so latet, li ansene, ek dan so lipie isi, ena bann lasenn. Apre sa, Dajjal inn koz avek bann, premie zour zot finn adres avek Dajjal. Zot pa pe kone ki Dajjal sa, zot dir koumsa, kisannla twa? Li dir bann la koumsa, Dajjal reponn zot, li dir koumsa, biento zot pou kone mwa kisannla. Enn ti moman pou reponn zot, me dir mwa avan zot, mwa mo ti anvi kone, me zot kisannla zot? Bann la dir koumsa, nou, nou sorti dan peninsil Larabi, bann la zot rakont li kouma zot finn traverse, kouma siklonn finn travers avek zot, et cetera. Kouma zot finn atenn lor sa lil la. Apre sa, kouma zot finn zwenn Al-Jassasa, et cetera. E kouma zot finn ariv kot Dajjal. Donk, premie kestion ki dir koumsa, dir mwa konsernan, sa, vi ki nou kone ki bann la zot bann Arab, zot dan peninsil Larabi, et cetera. Zot dir, Dajjal dir zot koumsa, dir mwa apropo bann pie ki ena dan Baysan. Baysan, se enn lavil ki trouv dan Palestinn. Bann la demann li koumsa, be ki to anvi kone koumsa apropo dan sa lavil la? Li dir koumsa, eski bann la dan sa landrwa la, dan Baysan, eski bann pie ankor pe raport so bann fri? Bann la dir koumsa, wi. E li dir, biento, savedir dan Baysan, dan Palestinn, bann pie tam pou aret donn fri. Deziem, li dir bann la, dir mwa apropo lak Tabariya. Tabariya, se enn lak ki trouv dan Palestinn. Li pre, bien pre avek Lasiri. Nou apel li, zot kapav Google li, apel li Tiberias. Anviron la, si mo fer erer la, 70 kilomet longer, enn gran lak. Bann la dir koumsa, ki to anvi kone konsernan sa lak la? Li dir koumsa, eski ena delo ladan? E biento, bann la dir koumsa, wi, ena, li ranpli avek delo. Li dir bann la koumsa, biento, li pou nepli ena delo. Apre sa, li dir bann la koumsa, dir mwa ankor konsernan larivier Zoran. Bann la dir koumsa, ki to anvi kone konsernan sa larivier? Se enn larivier dan Lasiri. Li dir, dir mwa, eski bann dimoun ankor pe servi so delo pou fer irigasion? Bann la dir koumsa, bann dimoun ankor pe servi so delo, larivier la, va dir li bien flo, ena bien delo tou ladan an abondans. Li dir bann la koumsa ki biento sa larivier la osi pou aret donn delo. Bann dimoun pou aret servi so delo. Apre sa, li dir bann la koumsa, dir mwa apropo An-Nabi Al-Ummi. Savedir, seki nou apel unlettered prophet. Bann la dir koumsa, dir nou ki to anvi kone konsernan li. Ki li finn fer? Bann la dir, li dir bann la koumsa, eski li finn sorti Makka e li finn al dan Madina? E la, nou trouv, gete nou let ki Allah Taala finn donn li isi, malgre ki li Dajjal. Bann la dir li koumsa, eski bann Arab pe lager kont li? Bann la dir koumsa, wi. E kouma li pe deal avek zot? Bann la dir koumsa, seki li finn fer viktwar lor bann la, e peti a peti, kouma dir, li pe ramas, kouma nou dir an term kreol, li pe ramas terin. E apre sa, li konsey bann la pou swiv li. Apre sa, li prezant limem, li dir bann la koumsa, mwa, mo Masih Ad-Dajjal, li dir, biento, mo pou sorti, e mo pa pou kapav rant dan Makka ek Madina, e mo pou, li dir koumsa, eksepte laba. Apre sa, li finn donn zot ankor bann deskripsion konsernan Dajjal. Apre, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "Hadhihi Tayba, hadhihi Tayba, hadhihi Tayba." Apre sa, lerla, bann la, zot finn ale. Inshallah, semenn prosenn, nou pou kontign explik sa hadith la enn bout ankor. E nou get enn tipe bann fawaid ki nou ena dan sa hadith la. E sa hadith la, se parmi bann, dan bann dernie lane Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Madina. Savedir, bann la, zot, sa tribi ki apel Judham avek Lakhma, zot, savedir, zot pa ti amenn iman, me selman kan zot finn trouv Dajjal, kouma dir, avek zot lizie, e se enn informasion, dan fason, kouma dir, personn pa pou kapav kone sa. Enn Dajjal, li ranferme lor enn lil, lil la pena personn, ena enn legliz, kouma dir, enn vie legliz ki, kouma dir, kraze net ladan. Pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam donn enn informasion osi presi koumsa, se fode li enn profet e zot finn amenn iman. Nou demann Allah Taala ki met konpreansion dan nou leker. Inshallah, semenn prosenn, nou pou get ankor, nou pou get bann fawaid ki ena dan sa hadith la. Nou pou get ki bann lezot delegasion ki finn get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Jazakumullahu khairan.